Karisis dulur, karisis. Iya. Ketika iki ngopo sono kene ku enak. Tapi sing ono kopine. Tapi sing rokokan tapi. Bisa rokokan. Oleh rokokan. Oleh opo? Ya ya biyen ning duwe lambiman man dewan niku. Iya. Iki enake gesah ya sak yo. Heeh. Gesah ngobrol ta yo. Iya, ronde. Awak dhewe kan yo ning kampung, ning pojok-pojok iku mau iso liwat mrene mau ono kontol juga. Iya. Isune kecil iki kok kan yo kumpulane kontol-kontol iku ono wong gawe, tandang gawe ono kontol pik semangat isun. Nah, kapan sing oleh gambaran gitu kan sing mangat sing ono critane iki. Ya iyalah. Iki tambah kene ta, Is? Hari jadul. Iya. Tapi perlu disapa sulung yo dulur-dulur kami ngumyah ya sak yo. Temenan reko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Pemirsa Banyu 1 TV, mudah-mudahan semuanya sehat lahir maupun batin. Tapi cara program kali ini tidak menggunakan bahasa Indonesia. Karena kita di daerah lokal Banyuwangi, ya mungkin kita ada program namanya ngobos. Ngobos itu ngobrol osing. Ya. Tapi materi ini ya macam-macam potensi arane ning Banyuwangi kan wae ya, Cak. Bisa ngomongan gunung, bisa ngomongan laut, bisa ngomongan watau, bisa ngomongan sawah, macam-macam. Sembiarang. Nah, Seni budaya aja lalai. oh iya, seni budaya jelas Banyuwangi itu luar biasa lah potensi yang dimiliki. Yang dua wis. Isun mungkin arep kenalan sulung. Ning sebelah isun ana Cak Agus, mungkin disapa sulung sak niku ngomong Dek Benes. Dulur. Singan. Isun Agus, wong pengatigan dulur. Iya iki. Penggiat budaya. Penggiat budaya. Kapan Kang Sijai ngomong dhewe pernah kok nyadulur-dulur hang ning umeh ning TV kok. Isun isin arep ngomongaken sapa isun nah. Wis dirung dhewe kok enggak kenal-kenalan. Iku arane Cak Agus gitu lur. Cak Agus celukannya Cak Sugah. Dia juga pegiat ya pegiat macam-macam lah. Kalau kesehariannya dia ada usaha yang dilakukan di rumah. Mungkin kalau dulu liwat yang daerah Rogo Jampi, dia biasa kok Haji Mama kok bunyi-bunyi melek. Tapi ya dodolan, opo dodolan jajan melek segala macam ning daerah Prejengan. Jadi ini apa liwat Rogo Jampi, warung Sugah itu sak Indonesia ora. Lopot angin malam. Tapi celukannya Sugah, kenal Sugah. Kang paling terkenal maning reko, Cak. Parah nih kau. Wedang senja. Wedang senja. Dorong weruh iku wedang senja. Parah nih kemana nih senja iku. Wedang senja kae ana ese, ya roh, Iya. ana gulone, ana wedange, campuri teh sithik iku arane senja. Masya Allah noman yo. Dek, kira-kira di daerah iku ono enggak? Ojo kok senja. Mungkin terbit senja itu suruh pinggir mungkin yo. Untuk musiknya sambil jelas. Alhamdulillah kan di daerah luar kota Masa Binjai. surup.
sama rulau. Sama rulau ya. Dia panggilan itu. Oh yang tinggi kayak itu loh yo. Awak Jack memaksakan diri berbagi anu lah wis yo, berbagi ilmu lah, cerita gitu ya, berbagi pengalaman barangkali. Mudah-mudahan ini nanti menjadi manfaat. Ada waktu 20-30 menit lah ke depan kita cerita soal bagaimana daerah kita di sini, di daerah Roko Jambi ya Cak yo. Roko Jambi sing njero kabeh sak piturute lah wis. Nah, isun mau Cak cerita kontul. Kontul itu salah satu burung yang saat dulu kecil itu menjadi ikon di sawah. Isun milu yang bapak isun yang sawah-sawah niku kapan sing ono kontul hing milau. Temenan. Omes-omes kudu mulih. Tapi kapan ono kontul iki mau isun libat. Padahal bahasa Indonesia burung kontul iki kau. Bangau. Bangau. Ada burung bangau di tengah sawah tadi ketika saya ke sini dan itu menjadi semangat. Semangat tidak hanya lahir tapi batin. Luar biasa itu padahal pikirannya kebek. Begitu ndeleng burung bangau di tengah sawah dan di suatu pekerja petani melakukan pekerjaannya piye. Tengkek tinggi sendulur temenan iki. Nah, soal ngomongaken potensi ning daerah macam-macam juga. Kegiatan masyarakat petani ini sebetulnya tidak akan pernah surut, tidak akan pernah berkurang. Meski kendala-kendala di tengah sawah atau pekerjaannya itu banyak hal, misalnya ngomongaken pupuk, ngomongaken kangelan. Tapi wong enjoy ini ya yo. Masyarakat tetap jalan. Masyarakat itu anteng-anteng biyen. Anteng-anteng biyen gitu kau. Jak menurut Riko kalau jadi gue Cak ngomongaken petani. Apa yang mesti harus kita sampaikan? Tidak hanya kepada petani tapi semua pihak mungkin yo. Dengan kondisi gitu kai. Iki gede Cak. Ya iki sepurane isun ngomong iki. Sing manfaat ngomong arane ngobos Cak ngobos ya ro. Banyuwangi iki sadurunge kan Blambangan Cak. Ya. Iku lho. Blambangan identik ambi Gemah Lipah karo Jinawi. Kesuburane melimpah, iya danti. Pertaniane ono, makane kesebut parijata. Parijata iku memang ning kono hasil panen pari kang melimpah. Iku ya kan. Dadi Banyuwangi ku hing kira adoh teko unsur pertanian. Ya. Cuman isun sekaken kapan ndeleng wong-wong iku mau hang mugi ae kang buet-buet temen. Kang nom-nom sing ngono aja. Padahal kang nom-nom termasuk isun iki nom. Isun iki masih yo sak parenaran sak kedokan iku kan yo ana tinggalane wong tuwa iki kau. Tapi isun greget isun kaya sing ngono dan saya lihat juga anak-anak muda termasuk anak isun yang gelem mudun apa yo. Yos erane beda wis, Cak. Erane beda kang bengen niku memang kecapekan ning kedokan. Emak-emak riko apa-apa riko ambiso, ambi-ambi isun. Iya. Saiki arep kecapekan kedokan ya gengsi, Cak. Soalnya wis ana erane era munggah wisane. Tapi menurut Pak Suga itu bener ndak ngomongaken gengsi itu ketika itu memang merupakan pekerjaan leluhur? Kan ketiga, Bu. Iya. Ngomong pertanian lho iki ning Banyuwangi kan biar madhep kamera loh. Kayak gitu ya. Iya, biar tetep sih kok. Riko jelukane barang. Cak Bin, Cak Jalu. Iya, wis sak bin wis. Apa Jalu kaya pati landep. Kan deh menurut Riko itu. Menurut itu ketiga. Itu harus ada campur tangan pemerintah ya. Menyadarkan anak-anak muda diarahkan ke pertanian. Yang terpenting sebetulnya sosialisasi dari pemerintah, misalnya dengan modernisasi. Modernisasi. Sepakat. Selain peralatan juga memodernisasi mindset. Mentale lare-lare. Kalau mindsetnya hancur, diberi peralatan semodern apapun yang nggak jalan. Mindset dibangun dulu. Carane menurut Riko. Mas Riko dudu wong dinas terkait ta Iya. Paran menurut Riko Oh, ide. iki ngobos. Iya. Menurut Riko ibarat Riko jadi kepala dinas itu paran nganggo jadi ide Riko. Kalau diantar ngomongnya. Iya. Empati rungu tarah. Iya. Terus. Ojo-ojo kang empati rungu kepala dinas iki. Oke. Bisa Ngomong iki mau parah. Iya, paparan. Nah, dalam arti empati rungu itu bukan no objektif tidak. Artinya ini sebuah makna secara global lah gitu. Jadi bukan harfiah nih, maknawi ya. Ya. Oke. Ketiga, memodernisasi mindset itu kan kita tinggalkan mindset pemikiran bahwa bertani itu pasti kotor. Ya. Bertani itu identik dengan orang miskin.
Nah, itu diubah semua, budaya itu diubah. Petani sekarang harus petani modern. Pakai sepatu oke, pakai dasi juga oke, wajib biar kelihatan keren. Nah, coba kita lihat petani sekarangnya jalan. Bajunya compang-camping, baju yang kemarin pakai lagi kotor, ya, nggak pakai alas kaki, ceker, bosok kita ya cekeran, semacam itu. Jadi kelihatan nggak keren. Nah, kita bangun budaya kita kelihatan keren itu dulu. Jadi masyarakat kita, anak-anak muda kita, petani juga oke ya. Bisa kalau bahasa sekarang Instagramable macam itu. Jadi menjadi petani punya Instagram, punya Facebook. Kegiatan tiap harinya diliput atau diupload di sosial media. Hasil pertaniannya diupload di sosial media. Itu pasti ya, jadi sangat keren itu. Ya, bentuknya bagaimana? Artinya ketika ngomong membangun mindsetnya itu loh, apa yang kemudian menjadi daya tarik gitu kan pasti harus ada manit yang disampaikan kepada para pemuda ini, tidak hanya apa ya kebutuhan lahir lah, misalkan sepatu kudu anu dan segala macam kan kudu gede go. Artinya mindset yang diberikan ini loh kepada pemuda petani gitu kalau menurut Riko akan ide. Kalau sekarang kita butuh role model ya, ya. Jadi model dari seorang petani sukses misalnya. Nah itu diupload terus, disosialisasi terus, dan bukan satu orang saja, banyak orang, misalnya petani cabai yang sukses, petani semangka sukses, petani padi sukses, iya. Jadi semacam itu kita butuh role model. Ya, oke. Untuk menunjukkan kepada masyarakat petani itu bukan profesi rendahan gitu loh, bukan kasta rendah di dunia. Tapi ketika suka, iki ngomong solong ya roh. Iya. Wong Banyuwangi ngerubiah iku wangel Pak Sugah. Ya, itu kendala-kendala seperti itu juga harus dijadikan pertimbangan alasan. Ya. Lah bagaimana? Wangel ngerubiah. Mungkin ide yang disampaikan Cak Sugah itu tadi mungkin oke, ada banyak sudah yang sudah dilakukan. Tapi mungkin Cak Agus, pada Agus ya, Sugah ini Pak. iya kalau Sugah ini Cak Agus. Ngerubiah iki mau mindset ngerubiah iki kelendi carane. Banyuwangi angel kolot. Oh sing Pak. Ojo pesimis. Ketika Iya, anak muda yang oleh pesimis. Oleh optimis gitu. Ketika. Jadi kapan Iden Riko mau paran Cak Agus, Cak Sugah? Paran ya? Ya, Iden Riko sebagai seorang cak legenda. Oke. Ya. Ngono. Paran Riko, Iden Riko. Riko durung ngiyeni poin iku mau untuk membangun udang. Ya, yang lain barangkali. Salah satunya misalnya ketika main role modelmu kok. Ya. Pemerintah harus proaktif. Izin selama ini proaktif. Pemerintah yang pasti proaktif. Dilengen saya guys, pertanian tambah suwi tambah nyusut, tambah entek, dikeruki, diuti pasire, iya toh. Jadi rosak. Wis kurang berapa persen teko pengerukan pasir, pembangunan perumahan. Tambah entek, sawah produktif digawe perumahan. Undang-undangnya ada, pelakunya Kang Ruhut. Ya, oknum, jari ini ketiga. Iya. Nah, ini juga masalah dalam dunia pertanian kan ketika. Tetapi kapan ngomong pasir, paran itu kan kebutuhan Pak. Iya, artinya sama. kebutuhan masyarakat anak Riko, misalnya anak Kisun atau keluarga Riko ketika kita bangun dan segala macam, gede kan sing ngono. Dan dianggap itu tidak layak huni dan segala macam. Yo kudu bangun ya pasir kan ketika. Pasir. Apa ya terus kemudian masyarakat iki omes-omes gara-gara iko wong-wong sing demen yang sawah-sawahan lari nom sing iki enak ke sawah iki dikeruk pian jut pasir apa ketiga apa muring-muring ketiga pokoknya masuk akal ya. Ini kan menjadi persoalan yang kira-kira orang itu tidak berpikir ke sana. Padahal itu juga membahayakan. Yang lebih membahayakan adalah bagaimana apa yang sudah dilakukan oleh leluhur itu tidak dilakukan oleh lari nom-nom saika ya. Itu tugas Sisun atau mungkin pemirsa di Banyuwangi 1 TV lah. Kenapa? Kalau itu tidak diganti oleh kita sebagai masyarakat muda, maka kita terlalu mengimport apa-apa yang menjadi potensi di luar, tapi kita tidak. Misalkan awak dewek
di parana istilahnya duweni gambaran iki kok apik padahal mentahane teko ning kene. Iya. Teko ning Indonesia, teko ning Banyuwangi. Sing bisa ngelola. Sing bisa ngelola. Sing bisa ngelola. Itulah gampangane. Nah, ini harus ada orang yang kemudian mendampingi atau ahli yang mendampingi. Yang sawahmu kok wis balik maning ngono. Jadi di sawah itu harus ada orang-orang yang ahli mendampingi lari nom-noman. Dia kok isun wong tuwek atau isun dikongkon wong tuwek itu sing gelem bengen kan bener sak yo. Iya. Bahaya itu. Benar. Jadi ono lare kang memang ahli di bidang pertanian, larene ganteng, bacaane it's okay gitu kan. Yang datang di pertanian kira-kira gitu iki hanya sekedar ngobes ben lah. Ini penting. Artinya inovasi itu harus dibangun oleh pihak kedinasan, oleh pemerintah ini untuk agar supaya lare nom nenengi pertanian yang sawah-sawahan. Ya bisa nang pertanian mosok kudu nang sawah-sawahan bisa ning pinggir. Kan ono man untung, ono man selamat, ono man met kang dijaluki tolong mudhun ning sawah-sawahan. Gitu kan syukur-syukur awak dhewe mudhun. Asik kaya kene mau buru-buru kan kuntul mau ya. Ya kudune awak dhewe kang mudhun, lare nom. Lare nom kang mudhun. Iya. Ojo ngweni uang pegawaian, artinya parah. Artinya kita menjadi cukong, kita menjadi juragan itu tidak boleh, menurut Isun. Ya. Mindsetnya harus dibangun Iya. begitu ya. Kita jangan jadi bosnya petani, sementara orang lain jadi buruh tani. Betul. Kita hilangkan buruh tani itu. Harus ada ruang ya, diberikan ruang ya. Ya iki goyang-goyangan dulu. Kamera ini. Ya, oke, Mama. Sama-sama. Muka diciro. Paren maning yo. Ya, Mau riko ndilang ana kontul. ya. Kang lebih saiki ki langkai blekok. Ono maning Mau. kok. Lho, kakake kontul ku blekok karane. Apa bedane? Bedane kadung kontul ku putih, Kok kadung kau? blekok. Iya, kadung blekok iku ning kene ana Gulune gulune ki ana Semenge. coklate. Boyoke. Boyok oh sing gulune, Kang. oh, ya. Aku Iku arane blekok ya. Kapan biang ngontong-ngontong kok kan? Biang tontong beda maning. Ora gulune bisa kelendai kaya Berikan. gantung iku. Ono ta? Bangun ono. Ono. Oh, bener yang tower ro. Kapan biang balane penuh. Soalnya melaki bunga itu. Oke, alhamdulillah. Jadi sebetulnya ada banyak potensi ya, Cak. Semoga selamat kabeh iki. Dulur, hari ini kita ada di bawah pohon kelapa dan bambu dan kondisinya mendung, kemudian angin juga kencang, tapi niatan kita baik untuk melakukan upaya berbagi cerita kira, tapi cerita baik, berita memotivasi. Mudah-mudahan semuanya dimanapun termasuk kami di sini sehat, selamat, kira-kira gitu. Dilanjutkan ya, Cak. Ya. Ngomongaken potensi ning daerah, hengentek-entek. Iki ambil contoh misalkan, ya iku maulah kang wis dibahas. Kaya Riko, Cak Sugah. Hore iku mung syukur bareng ya golek watau. Iya. Padahal ning luar negeri kono watau yang digoleki ngerti ku nilaine mahal. Mas. Larang. Ya makanya gede Kang Bin. Iya. Ya iki cerita sithik Kang Bin ya. Iya, kan tiga ngomongan watu iki. Potensi ning Banyuwangi iki sugih Kang Bin. Sugih banget Iya. di dalam pertaniane. Ya, ning budayane aja ngomong wis. Adung budayane wis aja ngomong. Mulai teko gandrung, kebo-keboan, Iya. ya ra tumpang sewu, aja Iya. ngomong iku wis. Iku wis sing ono mendunia. teke kau ya. Kang digesaan saiki kae. Hmm. Iku nami Pak Sugih lere-lere niku yo Iya. golek watau. Bukan watu-watu kang digo pondasi bangun. Beda. Kelas iki beda. Watu kang saiki diidentikake kang ana ning luar ning mancanegara iku Iya. meteorit getiku Kang Bin. Kang di museum-museum iki Iya. iku koyo oleh Ya iku mau ning kono senule. acake Cak kudu kena ambil dulur-dulur kang deleng Isun oleh riko nawi menjadi nawi ning kono-ono ya gitu-gitu. Sama-sama kita merawat. Hai, sun uliye kae. Nah, Cak, merono tiga. Hai. Kae. Au, Ambil omong Cak. iki sun oleh dileng bentuke watune dhewe ana ning daerah kene sing ono. Sing kaya watu bumai. Permasalahannya ning kene biji besi wine wesine akeh. Itu cerita merono cerita. Wine wesine akeh ning kene kae.
Jadi iki nempel magnet. Watu iki disinyalir mage suspek meteorit. Ketiku ya. Betul mundur Cak. Ya, wong yang paham. Iki kok ono mesine apa sing atake ngene kae. Ya, ono neyenge. Wong lebih paham. Ya iki ya padha, iki padha. Nah, kalau ini kan wis jelas Katono neyenge. kandungan wesine wakeh. Iya, iya. Dikau. Tapi kadung iki karbon. Ye, ketika. Iki kandungan karbonnya kang akeh. Jadi ceritanya cerita ambil dulur-dulur kan. Mau cerita watu kan. Watau, Tapi ternyata detailnya luar biasa. Jawa. Ah. Makanya iki besok Iya. kan iki wis nemu gedhe. Besok iki dipotong kudu. Iya, iya, Jak iya. memang bener-bener dikatakan watu ana kang ning dhuwuran, Iya, Watu iya. langit. watu langit iki kudu dipotong, kadung ditoleh gedikit tok sampai melotot mundul motone ya yang ketemu mau. Oh. Dipotong. Ning kene kudu ana arane kondrol. Nah, kondrol iku paran, kondrol iku butiran mineral, Iya. butiran banyu kang kejebak ambi gas. Iya, iya, iya. Kudu ana ikau. Jadi kudu ana alat-alat kang bahan-bahan kang dienggo ngetes ta yo. Iya. Riko bisa gitu ya. Ya butuh proses. Oh. Bisa tapi butuh proses. Tapi memang bener jenis watu ketiga ini kan. Jenisnya watune kadung diamati teko kerak ya, teko dhuwur. Njobone. Njobone iki jelas wis. Dikau. Diduga. Diduga. Iya. Iku ya ambien. Iki ambil iki padha, Cak. Adung ki beda iki kau. Oh, iki Kadung beda. iki akeh mengandung besi sampai nayeng. Iya yo. Kayak amit dulur kayo. Isun kapan deleng secara langsung iki kaya wesi karaten no. Oh, riko katon. Kai ambil yang kene kai. Kai yo. Dadi kaya wesi kang karaten padahal iki watu. Iki mau nemu ning dalan. Dulur-dulur iki kae Cak Sugih ambek Cak Agus. Tapi ketiga isun sing putus semangat ambil Pak Sugih kae. Iya. Konco-konco, ira edan ta golek watu lere-lere. Iya temenan. Dianggap edan, tapi ning prinsip isun iku duduk masalah edane, masalah kepengin pengetahuane wong Banyuwangi khususnya aja sampai kalah ambil wong luar ketiku Kang Bin. Iya. Kau. Iki watune Kang Bin. Nah, selama iki Kak, Cak, Riko ketika menemukan watu-watu gede iki dan dianggap bahwa ini memiliki nilai seni, iku Riko kapakan dikumpulkan ning Umyah atau bagaimana? Ya Cak? sementara iki karena prosesnya dawa, ya Riko yo kumpulakan solong. Kang sekiranya iki memang mendekati kebenaran, mendekati bener, burun pilih sortir. Ketika ono komunitasnya enggak Cak Riko iki Cak? Dulur-dulur yang petang goleki watu-watu gede iki ya? kadung komunitas iki ketika Kang Bin. Kadung komunitas bengen wis ono. Iya. Bengen iku ya, komunitasnya ono, tapi bubar. Oh, aku biar sing ono picise ndi kono apa kelendeng? Malas belajar. Oh iya Pak Sugih. Malas belajar soalnya belajar wakeh. Wakeh belajar teko kandungane. Iya, iku kudu ono hang. Ojo ngomong kandungan Solo. Ngomongno jenisnya biyen mumet ya. Mumat. Betul iya. Nah, iku kan ulung amit santai ulung. Ya. Ari kesel kok ya. Ngomong ning tengah kebonan ning sawah iki ya. Oh, tapi nyenengaken. Pikiran refresh. Wah, Katon rest dulur yo. Terus kalau mau Cak? ya isun kepingin harapan isun. Iya. Lari ning kene, lari nom-noman iki hon yakin hing ono kang putus sekolah. Mesti dhuwur sekolah ono kang geologi ono. Iya. Ayo potensi Banyuwangi kang ono ning kene dikembangaken. Nyane selaras sejalan ambi kang ono ning mancanegara ketikau. Lah menurut Riko selama ini ketika Riko ada di penggiat utawa untuk kang golek watu, apa yang bisa didapatkan dan bisa disampaikan kepada masyarakat kalau memang itu memiliki nilai seni? Ngomongan watu iki ya? Ya, ngomongan tahu ya. Nanti kau. Nah, Solo. Artinya biar menjadi magnet, masyarakat juga bisa merawat gitu kan? Solo. Iki memiliki nilai seni. Karena Ini memiliki nilai ekonomi. Yang sebetulnya ekonomi nomor sekian, ya. Nilai edukasi pengetahuan tentang antariksa itu yang mahal. Oh, Jadi, ilmu dikonani ilmu ku yo. nih. Oh, Ya. jadi kita belajar tentang asal usul antariksa.
apa jare wong Jawa paran Pak ikau sangkan paraning dumadi. Wong Jawa Kita mempelajari secara saintis, ilmiah, bukan filsafatis atau filsufis, enggak. Nah ini ilmiah ini. Jadi misalnya ini barang dari antariksa, itu dites. Jadi kita awak dhewe iki weruh, dia iki bener-bener teko langit. Tapi menurut itu nih Banyuwangi itu kan kegiatan golek dikenani. Menurut itu wakeh enggak? Banyak enggak di Banyuwangi? Ketika di dalam 1 tahun nih kau, 1 tahun nih Kang Bin. Ini ngomongan masalah pengetahuan. Ya. Di dalam 1 tahun, iku hujan meteor ono. Sing mosok ngomongno meteor, ngomongno wonge iki akeh tak sing. Iki ngomongan meteor apa ngomongan wonge Solo? Meteor Solo ya. Hujan meteor itu kadung ning dalam aturan geologi, aturan kang ning bener-bener ono pengetahuan, itu bulan September sampai Desember. Cuman 3 bulan itu. Jare wong-wong gedhe iki kok ya. Iki elek ngomong. Iku panah. Iya. Karena arane kok lintang ale. Lintang ale. Ya iku kan dimaksud ikau. Oh, jadi kalau misalkan kita malam maghrib cilik ya Cak yo. Maghrib cilik kok ono kan ning dhuwur ning langit celorot. Kang jare panah iku. Santet, tetek bengek tiba-tiba besok sihir. Ya tontong apa. Cinta mang. Lah, ya kita bukan tidak yakin ya Cak yo. Kita yo kok kumpul golongane dulur-dulur ya biar ada tambahan yo ngarani gesang ngobrol losing itu iki lah wis ning kebonan. Ternyata menurut Cak Agus sambil Cak juga di komunitasnya bahwa itu adalah temebluke turunya bebatuan seperti ini. Gitu bener ya Cak? Iya benar. Oh, gitu yo. Dan iku pun prosesnya temebluke iku ono kata-kata dewek. Duduk iki meteor. Saya menemukan meteor. Iso menemukan meteor. Lopo tiro. Lalu dia kata-kata iki. Meteorit. Kadung kang wis temebluk ana ning bumi iku arane meteorit. Tapi kadung magi kang wong-wong ning durian iku meteor. Kapan wis temebluk nyang bumi arane meteorit. Duduk santet duduk seheri kae. Iki watau. Iki lho iki golongane wong ya sing mengklasifikasi ya Cak juga. Tapi bagi komunitas yang mendalami keilmuan seperti itu bahwa kita perlu menyampaikan secara elok lah kepada masyarakat. Jadi kalau orang Banyuwangi atau dimanapun seringkali melihat ada semacam cahaya yang benar. Ada buntutnya serut itu dikira santet, sihir, atau panah dan segala macam. Tapi oleh kelompok komunitas golongan Cak Sugai, Cak Agus itu adalah sebetulnya meteor yang jatuh. Dan setelah di bumi namanya meteorit. Iki bentuke iki dulur kaya wesai karatan. Ada lagi watau. Iki dulur kae. Carane nemokaken meteorit iki paran. Ya terang. Iki sembrani. Sembrani kang hing kuyat. Sembrani kang hing nempel temenanan iki sembrani lari cilik kok. Iku manit iku. Manit iki kae sembrane. Iki nek dienggo ngetes paran iki kae. Ngetes sewatune kae. Apa bil nomorono Cak nyane rotaton. Kae. Jadi itu manit. Kau. Maning ya. Iya, tempelaken maning. Ini jenis watu. Kae. Iki wis salah satu cirine wis mlebu ning cirine meteorit. Kadungane iki Cak. Iki mau katon mesi. Iku watu, tapi jangget kau, ada magnetnya, ya kan? Nah, itu salah satu tanda indikator bahwa ini bukan batu biasa. Oh, iso oleh enggak golek watu tapi sing jangget iku. Oleh. Kreweng jangget kreweng. Oh sing, ibaratnya kita wis iki mau sak karepe dhewek. Ya sing jangget. Rata-rata batu bumi mengandung besi gini. Rata-rata batu besi di Banyuwangi atau di Indonesia secara umum itu mengandung besi. Oh gitu ya, secara umum ya. Dari eksteriornya nanti kita kelihatan ini batu dari luar angkasa atau bukan. Nah, dari eksteriornya itu kulitnya itu kelihatan nanti.
baru setelah itu dibelah, kita lihat dalamnya untuk memastikan ini meteorit atau bukan. Oke. Oke. Gitu. Dan juga melihat jenisnya bisa dilihat dari dalam ini nanti kalau diiris. Kang diarani kondrol. Kondrol. Ya, macam salah sebutin kondrol. Semacam DNA-nya batu ya. Hah? Semacam DNA-nya batu. Nah, Oke. Dek, ternyata dulur dulur kabeh ang deleng tayangan iki sakjane wake paran-paran kang ngarepe awak dek omongan yo cah. Temenan. Sayang iki mendung netes nemen nih, guys. iki yo antar. Spretan. Muga-muga iki musim ya hujan nanti hujan. Jadi kene ya antisipasi pisan. Apa nane ning kota juga moro-moro banjir. Muga-muga selamat to kabeh. Iki hanggawe duduk riko isun. BMKG sudah memberikan sinyal bahwa di daerah nang kono juga ada apa ya indikator potensi ada ekstrim wis iki kok moro-moro terus moro-moro angin antar kita sama-sama menjaga itu dan kaya iku ditutup ya tak suka kapan biae kapan maneh dibaleni maneh gesae kok takone yang paran-paran engko nek komentar nai ana tak suka takon paran sing paran sajane kepengin kesadowo. Sajane kepengin kesadowo cuman karena mendung karena iki cuaca Mosok kono mendung karena ono kopine. Karo tuku kopi iki ki wong di kebunan ae. Wis sawah iku mau deleng kok kandang gawe. Ya wis dulur yo cak yo. Jadi mungkin seperti itu aja apa acara ngobrol using cara using iki. Mudah-mudahan apa yang kita bicarakan, yang kita obrolkan menjadi nilai manfaat dan mohon maaf dengan segala kekurangan barangkali apa yang kita bahas itu menyinggung secara sosok personal atau mungkin materi yang menyinggung Kepala Dinas Bu Kota. Osing, kabeh lah. Kalau mereka itu butuh kritikan gitu, kita. Masih ning sawah-sawahan kan oleh kritik itu wakil masalah acara umum. Demit pinang kene iki kudu dikritik kok kira-kira ketiga. Iya. Kira-kira gitu aja. Terima kasih dan sampai ketemu lagi dalam acara ngobrol osing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.